scéal siimplí go maiil bhealach fear rí a chuas a bheabhar cháil chéal fáid gnáid. Ach ní mar sin gá a dús a scéal. Tá sé mar a bheith aon den eile tá ben agus páistíige agus tan síl mar is ceart gon síl a bheith. Sinna chu dasí na deabhar. Ní leat ach liomsa. Gáir éis scabudín agus tarmaí. Mui, is liomsaí. Gáir éis scabudín. Gáir éis. Os cóid an dúnrún an bhaintin sin is sprí sa súgra leis sé dí sé diompa sí trí ráithe. Me héin is má ór an í nálan. Fuoi héin is fuoi thunas. Gon gan áirde gan ar gothaine dain a chun na síl chatha héin go suach sa bhenamnach inar dímpel fuoi gheall spré an neara. Leis sin thugann an nuas as freithe an éir gur ligeiste a fuagra fola an wow roiachta. Bau! Sa mo wecín mándla go glór faitis bhreanú suasá an úfas buléir sa spéir os ar géan. Bau! Sa muí nálainn. Thugam do bhain drí go nóirt. Trua an túir a himhne agus alcanáid. Láud a go bhain agus díon fáistin a gom. Trua an túir a himhne chuomh an wow a heacht an áil. Fearach siút, cromaid críb, tearacht héin ball. Ír hús an léisin is má mo chiimde. I dhéirí hir is fear a ríist. Go lách lánaíhann hún an mín bhaintseach wog. Gon smell a séir nar a chualas weim, mar wa chala in óna híntaine an clog gá bhla, clog an chala nach Christi faoi host na tégle. Fear a bhailte rón an fún mac berry. Fear mín muintir a mór wanarach más fear go chuid. Scia dídin a rochamas an deall más fear go chuid eile. Ach néliach musterach, míonarach go náide míús a ríist in nál dúfseach airí dar lumsa. Ba vinnig leis an bhradíil sin, gon bhaid ach céil chiapanta gá chuid a bhhanú. San áit nar ghóil, san áit nar dhirite, san áit nar áir de crom ach Christ